d awal, ma nefka awal, uḥeddad n wawal. Timlilit tesɛa aṭas azal, aẓawan, tamedyazt, ugar uzzal. Asihar, ass n lḥedd, 12 di janvier, ɣef 4 n tmeddit, di tzeqqa meqqren n Zénith n Paris, akked unaẓur ameqqran, Zeddak Mulud. I wid d tid iḥemmlen taqbaylit, ɣurwat, ur zgalet ara timlilit, timlilit n tẓuri, i tẓuri yerna-d afud, timlilit d unaẓur Zeddak Mulud. Ihi, araǧu la iɣar, ḥarat imukan-nwen si tura, uqbel ad ken-ifat lawan, ḥarat imukan-nwen deg imukan deg i tuɣem tanumi. Aseggas ameggaz. Wid i ɣ-d-yettwalin, azul wanṣuf yes-wen, s lferḥ d ameqqran ad d-mlaleɣ yid-wen i tmeddit n wass-a. Tameddit n wass-a ad d-nemlal akked yiwen unaẓur d aḥeddad n wawal, wagi d Zeddak Lmulud. Zeddak Lmulud ad d-nawi awal ɣef liḥala n tmurt, ɣef tegrawla i iḍerrun di tmurt, akked anatik ad d-nawi awal ɣef uḍebsi amaynut ara d-iffɣen ssebt-agi zdat-neɣ, ad d-nemmeslay ɣef tezlatin, ɣef wayen sental i yesqerdec aṭas di tezlatin-ines. Zeddak Lmulud, azul fell-ak u tanemmirt mi tqebleḍ tinubga. Azul, Kamal, azul i wigad akka d aɣ-d-yettwalin. S lferḥ d ameqqran i d-usiɣ ass-agi daɣen i wakken ad nesɛeddi tagnit, ssarameɣ ad tili tgerrez. D ayen i nessaram. Alors, ahat tuttra tamezwarut, Mulud, d amek i yettwali Lmulud tagrawla i iḍerrun ass-agi di tmurt? I tagrawla i tmurt, neɣ ayagi akk yellan ass n wass-a di tmurt, nekk ɣur-i mačči d meḥsub d ayen d-yusan kan akkagi, c'est pas spontané. D ayen swayes d-yegla wayen akk iɛeddan yakan deg umennuɣ iseggasen-agi iɛeddan. Nezmer ad d-nini si 63 i yekkumaṣa meḥsub umennuɣ. Après, meḥsub, lḥu-d akken alma d 80, tafsut n 80. Taliḍ-d akken alamma d les événements 88, anda l'armée jebden ɣef yilmeẓyen, nɣan ahat agar n 500, plus de 500 jeunes tués. Taliḍ-d akkagi yakk ar 2001 daɣen, asmi Bouteflika a ordonné l'assassinat de 130 jeunes kabyles. Donc, ma d aɣ-muqleḍ, d ayagi akk i d-yefkan ass-agi ayagi iḍerrun. Meḥsub ur d-yusi ara kan akkagi, aṭas i inuḍḥen, aṭas i yemmuten, aṭas i yettwaḥebsen, aṭas i yettwajerḥen, i wakken ahat ad d-yili, ad d-yaweḍ wass-agi, ad nwali akkagi, meḥsub di yal tama kkren-d i wakken ad ssutren izerfan-nsen, i wakken ad ssutren abeddel, axaṭer ur tezmir ara ad tkemmel kan akkagi. Axaṭer anda tewweḍ liḥala, mačči d ayen yessefraḥen. Tura tamurt ccɣel tuɣal d ayla n kra n yemdanen, wiyaḍ meḥsub ulac-iten, ils sont exclus. Ṭṭfen tamurt meḥsub ccɣel, ad d-nini ṭṭfen-tt en otage. Depuis, ur neqqar ara depuis l'indépendance, axaṭer ulac l'indépendance. Ad d-nini kan si 62. Voilà. Donc, ccɣel-agi ad d-iḍerrun, ulac wi izemren ad d-yini meḥsub ur yelha ara neɣ ur yeɛǧib ara. D ayen issefraḥen, ayen akk ad d-yawin ajdid, ayen akk ad d-yawin ayen swayes amdan ad ibeddel tudert-is, ad yaẓ ar zdat, d ayen kan i izemren ad yessefreḥ. D ayen yessefraḥen aṭas, xas umla ad d-nniɣ d ayen deg nniḍ deg umeslay-inek, d akken d ayen yettwazerɛen i d ad d-yemɣin ass n wass-agi-nni, xaṭer mačči d amennuɣ kan n wass-a weḥd-s, maca yal tasuta tewwi-d taḥjurt-is, telḥeq-d tsuta n wass-agi, ahat beɛzqen-d, kkren-d merra di tmurt, akken d-tenniḍ, rrbeḥ a tafat, ma d agla sɛan yiwen n ṣṣut i wakken ad yili ubeddel. D acu kan, daɣen, tikmar muqel ayen i iḍerrun ass n wass-agi-nni, anaẓur, neqqar yal tikkelt, anaẓur, netta i d ul n wegdud, ila un rôle à jouer, ilaq ad yurar, nessas taḥjurt-is ula d netta. Ɛla ḥsab-ik ass n wass-agi, ayen tecniḍ, d wayen tnuḍḥeḍ, ula d ass-agi tnaf d akken ahat d ayen refden ilmeẓyen ass n wass-a, xaṭer amennuɣ ɣef tlelli, amennuɣ ɣef izerfan, amennuɣ ɣef timanit, d ayen i icudden aṭas ɣer umdan. Tura anaẓur yezga yella, mačči d, yella ar zdat. Ahat lukan mačči d anaẓur, ahat lukan mačči d tizlit, ur d-yettili ara wayagi yellan. C'est acu ɣ-islemden l'école politique-nneɣ, neɣ ayen nelmed irkelli deg wayen meḥsub yellan, ahat d tizlit i t-id-newwi. Voilà, donc anaẓur yezga yella u mazal ad yili, axaṭer anaẓur d netta ahat i yettḥussun neɣ i yettḥulfun i tiyita uqbel wiyaḍ. Donc anaẓur yezga yella u mazal ad yili, u yernu ɣef wakken ttwaliɣ meḥsub, ccɣel anaẓur ur s-tuɣal ara tejmilt yuklal. Ssarameɣ ilaq anaẓur, ilaq ad t-nerfed ɣef iqerray-nneɣ. Axaṭer ma d ad nmuqel dɣa beɛda nekni s Leqbayel, ama deg umennuɣ, ama meḥsub deg uselmed n tutlayt, ama di kullec, d tizlit kan i nufa tetteqda-aneɣ, d tizlit i nufa temmal-aneɣ ayen yellan deg-neɣ, neɣ ayen ixuṣṣen deg-neɣ. Akka, tizlit tamḥaddit, mačči kan d tizlit, deg-s d adlis, deg-s d amezruy, deg-s daɣen atik d taftilt ireqqen i wakken ad walin wiyaḍ, deg-s daɣen atik d aneɣmas, xaṭer d-agmen aṭas isallen deg-s. Alors, ma nmuqel daɣen atik ayen iḍerrun ass n wass-agi-nni, ad naf tura 9 wagguren, ad netteddu ɣer wis 10, llant ahat adabu d win i yebɣan ad yerẓ tikli yal tikkelt, ma iḥuss yiwen am Zeddak Lmulud d anaẓur neɣ win yettnaḍaḥen ɣef wayen i icudden ɣef tmaziɣt, ɣef tmazɣa s umata, twaliḍ ilmeẓyen ssekcamen-ten ɣer lḥebs s ssebba refden annay amaziɣ, anda i yewweḍ leqseḥ udabu neɣ leqseḥ n système. I meḥsub ayagi yeɛnan imeḥbas, mer d lebɣi ur ilaq ara ad d-yili, xaṭer meḥsub nerǧa kullec, mi tagi n wannay amaziɣ ur tt-nerǧa ara. Axaṭer ma d ahmuqleḍ, tamaziɣt tekcem ar tmendawt, tekcem ar, meḥsub ar les institutions, tekcem ar lakul, donc ma d ahmuqleḍ tidet, ɣer-neɣ meḥsub ɣef wakken nefhem belli tamaziɣt-agi qeblen-tt, tella. Donc wagi i d-isnulfan ccɣel-agi, ad iniɣ nekk ɣef wakken fehmeɣ, i wakken kan ad ibeddel targa i waman, i wakken ad issedhu meḥsub imdanen, ad dhun deg wayen nniḍen, i wakken ad ttun ahat tidet-nni, ad ttun anda akken bɣan ad ruḥen. Xaṭer nuhni, wigad-agi iḥekmen mačči d imdanen yelhan. Donc zemren ad d-afen aṭas n temsal i wakken-nni ad sxeṣren iswi i tnekra-agi. Voilà, donc mačči ala annay n tmaziɣt, même llan wigad rran ar lḥebs ɣef umayu la JSK. Llan wigad xas ur kcimen ara ar lḥebs, la tilawin meḥsub yersan taqendurt n Leqbayel, iba llan wigad yestinnan ur ilaq ara ad tersem taqendurt-agi. Voilà. Donc le pouvoir, netta il est dans son rôle, la ixeddem ayen akken yellan fell-as. Donc netta yesmuqul amek ara yessexsi ayagi yellan. Mais ɛla ḥsab-ik, acuɣer, justement, yewwi-d gar wallen-is tamurt n Leqbayel, xaṭer d Leqbayel i yettawin aṭas n lḥebs, i Leqbayel imi igezzem iberdan ɣer Lezzayer tamaneɣt bac ur ttruḥun ara ad lḥun, anida ssawḍen ben ttaṭṭafen ula d ilmeẓyen yersan un t-shirt n JSK, aṭas i yukren. Ur nwala ara aṭas i ikecmen ar tmurt, ar lḥebs. Anu, yiwen am ṭṭliba, lmama nẓer acu yuker, nẓer wayeḍ, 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 wayeḍ. Mais ɛla ḥsab-ik acuɣer? Est-ce que c'est une stratégie, xaṭer d annect-agi bɣan ad d-qesden? Eh ben oui, c'est une stratégie. Axaṭer tura ma d aɛmuqreḍ les mouvements yakk yellan di tmurt irkelli, d Leqbayel akk i yellan deffir-sen. Ass-agi, lukan ahat ad tekkseḍ Leqbayel i tnekra-agi, ad ixsi le mouvement-agi. D ayagi, axaṭer le pouvoir faqen. Faqen belli d Leqbayel, ass-a muqel ansi tebda. Tebda si Xerraṭa, tebda si tmurt n Leqbayel. I iruḥ ifeṭṭiwej. Umbeɛd, ma d aɛmuqreḍ ass-agi, anda meḥsub leḥḥun aṭas n yemdanen, d tamurt n Leqbayel. Tizi Uzzu, Bgayet, Tubiret, Burǧ Buɛrariǧ, akked Lezzayer. Xas Lezzayer, rnu tmuqel di Lezzayer, uɣalen les slogans-nni irkelli n tmurt n Leqbayel, le printemps noir, ad sen-nsel di Lezzayer. Donc, dagi ad teẓreḍ belli di Tinduf, mačči kan di Lezzayer. Tura di Lezzayer, di Lezzayer s waṭas. Donc, di Lezzayer, ma d aɛmuqleḍ d Leqbayel i yellan aṭas di Alger. Voilà, donc le pouvoir yefhem tamsalt. Yeẓra belli lukan ad wexxren Leqbayel, yeẓra après wiyaḍ d lleɛba yelɛeb, yessen, yeshel maḍi, maḍi. Voilà, donc, icebbeḥ Rebbi, nehni xedmen akkagi, c'est que fehmen tamsalt. Alors, tura, ad naf d akken, xaṭer bɣan ad sɛeddin tifranin deg waggur-agi n décembre, le 12 décembre, nwala la manipulation des médias, nwala Gaïd Salah, yumayna, ixdem-d la conférence neɣ awal-ines, anda yeqqar-d belli agdud yeffeɣ-d, yebɣa tifranin, akka d wakka d wakka, ɛla ḥsab-ik, ar wanda i yezmer ad yessaweḍ adabu yecban wagi, di lekdeb akked tkerkas, est-ce que yezmer diɣ ad yaweḍ, ad yessazzel idammen, xaṭer ma nwali tura, yebɣa ad ixdem les affrontements gar wid yellan pour, akked wid ṭṭaqa, l'un contre, mais tella, akken yebɣu lḥal, le système yesɛa toujours wid yellan yid-sen. Nekk ɣef akken walaɣ, bien que politique n waṭas teẓriḍ amek, mačči d, nekk d anaẓur, mais Mais nebɣa ass-agi nẓer tamuɣli n unaẓur, xaṭer aseggas-agi nna-t-id di tazwara. Ilaq ara ad d-baneɣ belli d, akka. Akken i tesseqdaceḍ awal di tmeddit, tesɛiḍ azref ad tefkeḍ awal-ik. Mais si zik nehni d tikerkas, mačči armi d ass-agi. D ṣṣeḥ. Nniɣ akka. Si zik ṭṭfen-tt s ddreɛ. Donc, acḥal nɣan, acḥal rran ar leḥbus, acḥal wten, acḥal jerḥen, acḥal, si 62, nehni d akkagi. Ad iniɣ si Ɛebban. Si Ɛebban i kumaṣan meḥsub. 57. Voilà, si 57. Donc, nekk ɣef akken walaɣ, zemren ahat, ma ur ufin ara win ara smerẓen, ma ur ufin ara wigad meḥsub ay nnaɣen gar-asen, eh ben, ad d-yas wass anda ahat ils vont passer à l'acte, bien sûr. Xaṭer nehni, ils sont pas prêts de lâcher. Xaṭer tamurt-agi ɣer-sen, ḥesben-tt nnsen. C'est leur propriété. Ur tt-ḥsiben ara meḥsub d tamurt. Ḥesben-tt ama tesɛuḍ, d ayla. Voilà, ama tesɛuḍ ayla, neɣ tesɛiḍ taḥanut, neɣ tesɛiḍ, voilà. Donc, ccɣel, bien sûr, zemren. Zemren ad ɛeddin ar wayen nniḍen. Ɛla ḥsab-ik, di tmuɣli-inek, d amek i twalaḍ, xaṭer tura, aggur n décembre ad d-itteddu, 12 décembre ad d-itteddu, acu i ilaq ad yexdem wegdud i wakken ad yaweḍ ar wayen i yettmenni? Acu ara yexdem wegdud? D'abord, il doit s'organiser. Xaṭer ɣef akken ttwaliɣ nekkini, le pouvoir meḥsub yeẓra acu yexdem. Donc, yekkes akk, meḥsub ɣef akken walaɣ kan mbeɛd, wagi meḥsub d ṛṛay kan, yekkes akk les têtes pensantes-nni, le mouvement irkelli. Donc, yerra-ten akk ɣer lḥebs. Wigad-nni qui pouvaient constituer meḥsub, amek ad d-nini, un front, neɣ, voilà, une organisation, meḥsub, qui peut négocier, neɣ qui peut servir de, amek ad d-iniɣ, de, voilà, meḥsub, wigad izemren, meḥsub, ad d-inin, meḥsub, aql-aɣ, voilà, qui vont servir de représentants du mouvement. Kan ɣer ass-agi, atni akk di lḥebs. Wigad-nni meḥsub, wigad-nni soi-disant, meḥsub izemren ad hedren s yisem n wegdud. Donc, zemren, agdud yezmer ad sen-isemḥes. Eh ben, wigad n ass-agi ulac-iten. Ass-agi yeqqim unnar d ilem. Donc, tteffɣen-d lɣaci. Ahat llan diɣ wudmawen nniḍen, ah? Oui, mais llan, mais tlaq la crédibilité. Akka neɣ wa ad d-ikkren ass-agi ar wegdud ad s-yini xdem akka neɣ. Mi yezmer lḥal diɣ agdud ur yebɣi ara akken, yebɣa ara ad yesɛu udmawen, yebɣa ad yili, c'est une force. Ilaq ad naweḍ. Ass-agi le pouvoir, akka ad ak-yini, par exemple, ha-t-an nekkini, je suis prêt à dialoguer neɣ à négocier. Ilaq ad s-d-tefkeḍ ukud. Ay, ad rǧun arma ma yehwa-yas tout de suite ad k-yini, fket-iyi-d wigad ukud ad hedreɣ. Ruḥ awi-yas-d kečči. Ad ddmeḍ yiwen si Buzgan, ad d-kkren di Bni Dwala, ad k-inin nekkni winna ur yelha ara. Ur t-neqbil ara. Axaṭer ur s-izwar wara. Voilà, ça veut dire, la légitimité, ilaq ad tesɛuḍ, ilaq ad tiliḍ di le terrain bac ad, voilà. Donc, icebbeḥ Rebbi, ilaq le mouvement-agi ad yesɛu aqerru. Ilaq ad yesɛu, donc, ilaq ad tili une organisation. Ah, bah oui, amek ihi? Amek ihi? Ṣafi, xaṭer akka lɣaci ad tteffɣen ad leḥḥun. Chaque vendredi ad ffɣen, chaque mardi ad ffɣen, mbeɛd ad uɣalen s ixxamen-nsen, daɣen rǧu, mbeɛd tuɣal ccɣel du folklore. Ça veut dire ad neffeɣ, ad nelḥu, ad nejmeɛ, et pouvoir ça l'arrange, akkagi. Acu ilaqen ad yettwaxdem? Ad k-qqareɣ ilaq ad d-iffeɣ. Ayen yeɛnan tura tenniḍ belli ilaq ad tili tuddsa, ilaq ad tili une organisation, ad ilin des représentants, acu kan ilaq ad d-bdun, wid yeqqaren belli ilaq ad ruḥen si la base, la wid yeqqaren belli llan yergazen deg tmucaɛ i izemren ad mmeslayen, la wid yeqqaren belli aseggas-agi amennuɣ bac ad ruḥen wigi, mačči bac ad négocier yid-sen. Justement, mais bac ad ruḥen ilaq ad ten-négocier quand même. Amek ara ruḥen? Ad k-inin amek ara nruḥ? Aniɣer ara nruḥ? Est-ce que ad neffeɣ si tmurt? Est-ce que ad ɣ-terrem ar lḥebs? Est-ce que ad ɣ-tsemḥem? Amek? Voilà, ukud, mačči d tamsalt meḥsub kan akkagi, aql-aɣ ad nruḥ. Aniɣer ara ruḥen d'abord? Ilaq des garanties. Ma ruḥen, c'est ça. Ilaq ad négocien leur départ, c'est ça? Ad ruḥen, aniɣer ara ruḥen? Ad ruḥen ar tudrin-nsen. Est-ce que zemren mazal ad idiren akked wegdud wigad-agi? Ẓran iman-nsen, c'est pour ça qqimen dinna. Voilà. Alors, tani icudden daɣen atik ɣef tefranin, la wid yettmeslayen, parce que ass-agi nebɣa nfares tagnit yid-k a Lmulud Zeddak. Nerra si politique. Nna-d aḥric-agi amezwaru, i tedda ɣef annect-agi-nni, xaṭer bac ad nɛeddi deg uḥric, xaṭer ad d-smektaɣ wid yettwalin kan lawan akked uḍebsi-agi-inek amaynut, aṭas n wawal i yellan ɣef annect-agi-nni. Alors, ayen i icudden ɣef temsalt n tefranin. La wid yeqqaren les actions, ilaq ad tilint aṭas les actions yettwaxemmen. Tikwal qqaren belli abeɛda wid ixeddmen tizlit tamḥaddit, aseggas-agi mačči kan ad nleḥḥu lǧemɛa akked ttlata, mais ilaq ad kan les actions ilaq yettwaxemmen. Amek i yettwali Mulud Zeddak tilufa-agi? Ilaq ad ɛeddin ar wayen nniḍen, bien sûr. Tura mačči d nekkini ay iḍebbren fell-asen acu ara xedmen, mais d wigad yellan sur le terrain kan i izemren ad ẓren acu ara xedmen. Xaṭer tura ma d nekkni syagi ad sen-nini xedmet akka neɣ d wigad yellan, yenna-yas d win akken ineqcen tibḥirt i yeẓran. Ẓran amek iga. Niɣ akka, wigad yellan dinna i yeẓran amek ara xedmen, ad d-afen d'autres façons de faire les choses. Ama d les grèves, ama d, voilà. Mais, de toute façon, je suis convaincu qu'il faut passer à autre chose. D amek i yettwali Lmulud Zeddak azekka umennuɣ-agi? Azekka umennuɣ-agi, nekkini, ma d aḥmuqleḍ, axaṭer asmi akken yebda kan, ayen isem-is, tnekra-agi, ttsuɣun Lǧazair ḥurra dimuqraṭiya. Mais je suis convaincu belli mačči aṭas i yeẓran d acu i d ḥurra akked dimuqraṭiya. Kan ɣer. Xaṭer tura ma d ṣṣeḥ, d annect-agi i bɣan. Ilaq ad d-iban la démocratie-agi, ilaq ad d-tban anda, partout. Mačči kan tura. Tura ma akka yeḥma useqqi, ḥurra dimuqraṭiya, mbeɛd mi iɛedda le mouvement-agi, ad d-naf iman-nneɣ am tigad-nni akk iɛeddan. Voilà. Donc, la démocratie ur tt-yugi yiwen, la liberté d tin ara nettnadi. Voilà, donc ilaq, awi-d ukan ma yella wannect-agi, mais est-ce que vraiment nzemmer dɣa ad liḥala-agi tella tmurt ass-agi, est-ce que vraiment on peut instaurer une vraie démocratie? Est-ce que nezmer Ad nqader yal yiwen akken iga ad t-nqader. Est-ce que la liberté-agi, est-ce que chacun peut être libre ass-agi di Lezzayer de faire ce qu'il veut? Wagi d chantier ɣer zdat ay imɣuren. D achantier, mais achantier ilaq si tura iban. Ilaq si tura ad yili wawal. Y a pas de tabou. Voilà, ilaq kulci ad d-yas ar ṭṭabla, ad yili wawal fell-as. Voilà, xaṭer ass-agi aṭas n temsal meḥsub, tura wagi qqaren-as d tarewla kan ar zdat, ad nettaẓ ar zdat, ad s-neqqar meḥsub, awi-d kan tura ad ruḥen wigad-agi. Akka neɣ ala? Mais ha-t-an ruḥen wigad-agi. I umbeɛd? Est-ce que nezmer, par exemple, ad nexdem la laïcité ass-agi di tmurt n Lezzayer? Est-ce que ad tt-neqbel? Est-ce que nezmer ad nekkes la religion, ad tt-nekkes si la politique? Est-ce que, par exemple, nezmer tameṭṭut ad s-nefk izerfan-is? D tigad-agi irkelli i ilaqen, ilaq ad frunt. Voilà, ma ur frint ara tigad-agi, ad nettuɣal toujours ar wanda akken nella. Axaṭer ilaq, axaṭer ccɣel-agi, c'est une éducation. Est-ce que ccɛeb ass-agi, est-ce que nezmer ad d-nini belli nezmer ad iliɣ d amdan, d amdan ay tqadreḍ akken lliɣ. Ur yi-tḥeqqreḍ ara, ur yi-tettruẓuḍ ara, voilà, ay teǧǧeḍ. La liberté individuelle, ad tettwaqadarent, la liberté collective aussi, hein. Ça veut dire, ilaq ad iliɣ d nekk. Voilà. Ad tettwaqadreḍ akken telliḍ. Ad iliɣ akken lliɣ, akken bɣiɣ ad iliɣ. Voilà, donc, d tigad-agi irkelli i ilaq ad nemsefham fell-asent. Umbeɛd, le pouvoir-agi, lukan nemsefham akk ɣef tigad-agi, tili ata iruḥ uqbel ass-agi. Mais netta, d annect-agi akk d'ailleurs i yessexdam, i wakken ad i d-iṭṭef ass-a armi d ass-agi. Donc, voilà, aṭas n temsal i ilaq ad s-tnger tamawt. D waṭas n temsal daɣen i d-nesqerdec di tezlatin-agi-inek timaynutin, ad d-tesmektiḍ wid ad ttwalin akka lawan akken s-nsef ad d-yeffeɣ uḍebsi amaynu Zeddak Mulud, anida llan deg-s 14 n tezlatin, u aṭas ahat isental neɣ les thèmes i yesqerdec ɣef wayen i icudden ɣef wayen i d-yewwi akkagi Lmulud Zeddak. Ad ken-ǧǧeɣ ad twalim Ssebt Rudellal, ad d-nuɣal ad nkemmel deg uḥric wis sin, anida ad nesqerdec tizlatin n Lmulud Zeddak. Fiḥel awal, ma nefka awal, uḥeddad n wawal. Timlilit tesɛa aṭas azal, aẓawan, tamedyazt, ugar uzzal. Asihar, ass n lḥedd, 12 di janvier, ɣef 4 n tmeddit, di tzeqqa meqqren n Zénith n Paris, akked unaẓur ameqqran Zeddak Mulud. I wid d tid iḥemmlen taqbaylit, ɣurwat, ur zgalet ara timlilit n tẓuri, i tẓuri yerna-d afud, timlilit d unaẓur Zeddak Mulud. Ihi, araǧu layɣer, ḥarat imukan-nwen si tura, uqbel ad ken-ifat lawan, ḥarat imukan-nwen deg imukan deg i tuɣem tanumi. Aseggas ameggaz. Akka ad nuɣal deg uḥric wis sin akken i wen-d-ṛeggmeɣ, ad d-nawi awal ɣef uḍebsi amaynut n Zeddak Mulud ad d-iffɣen ssebt-agi zdat-neɣ. Alors, Zeddak Lmulud, aḍebsi tsemmaḍ-as Neɣ ḍelmeɣ. Acu? Neɣ ḍelmeɣ. Neɣ ḍelmeɣ. Neɣ ḍelmeɣ. C'est un point d'exclamation. Point d'exclamation, atan dinna. Voilà. Xaṭer ma nmuqel di tezlatin, ulac tazlit, xaṭer nnuɣ talubit tikwal aṭas i iɣillen, ma iwali le titre-agi, ma akka yiwet n tezlit. Netta xaṭi, tefkeḍ-d ccɣel ma akka c'est un résumé uḍebsi-inek, tsemmaḍ-as Neɣ ḍelmeɣ. Mais aṭas ayagi seg i xeddmeɣ akkagi, d ṣṣeḥ. Meḥsub, c'est tikkelt tamezwarut, azwel, dayem ttekkseɣ-d azwel, meḥsub, yeɛnan akk l'album-nni, ama d tinsufin, ulac tizlit tinsufin, les solidités, asderfef, liḥala n tmurt. Tura ha newweḍ-d, Neɣ ḍelmeɣ. Alors, nmuqel daɣen atik di tezlatin i txedmeḍ timaynutin, yella aṭas n les constats, aṭas daɣen atik di tableau de paradoxe. Txedmeḍ asenqed n tmetti. Mi d-newwi zgelli awal ɣef tmurt, tewwiḍ-d awal yiwet n tezlit teqqareḍ-as a yemma, yemma. Amek liḥala, justement, tamurt i yugin imdanen, tamurt i yugin azref, tamurt i yugin lḥeqq, tamurt, tɣaḍ-ik tmurt, amek i d-teggra tmurt? Tura tinna d yiwet tezlit i yellan deg uḍebsi-agi. Ɣef wayagi akk i d-nemmeslay. Ayagi i d-nemmeslay irkelli, yella di tezlit-nni. Voilà, donc, ma akka d-tenniḍ anaẓur neɣ amedyaz d lemri n wegdud. Wamedyaz ilaq ad yili, il doit être sincère dans ce qu'il dit, dans ce qu'il fait. Xaṭer amedyaz ur ilaq ara ad yeskiddeb ɣef yimdanen. Xaṭer ttamnen-t aṭas yimdanen, xaṭer amedyaz ur yettmuqul ara meḥsub, ur yettqellib ara ad as-tiniḍ tanemmirt neɣ ṣaḥit. Twalaḍ amek? Yeqqar-d kan ayen iwala, axaṭer amedyaz yettxemmim ahat i wayen i yimal. Yettxemmim i l'histoire, i wayen ara d-iqqimen. Xaṭer ur tezmireḍ ara, am akken i s-yenna winna, ur tezmireḍ ara ad tkellxeḍ agdud yal tikkelt. Voilà, donc, ma mačči d tidet i d-theddreḍ, ma ayen akken d-teqqareḍ ur yelli ara di tmetti-nni n wanda tettidireḍ, iban tizlatin-nni-inek xas ahat ad ɛeǧbent imir-nni, mais ad d-yas lweqt ad tesfeḍ teswiɛt. Donc, nekk ttaɛraḍeɣ ad iliɣ qerbeɣ ɣer waṭas, je suis un perfectionniste, je suis très méticuleux, ttaɛraḍeɣ ad qerbeɣ aṭas ar usentel-nni, ttaɛraḍeɣ ad jebɛeɣ, ad d-awiɣ aṭas deg wayen meḥsub yellan, bien que yewɛer bac ad txedmeḍ meḥsub, ad truḥeḍ plus profond de la chose, mais ttaɛraḍeɣ ad qerbeɣ quand même. Voilà. Akken d-tenniḍ deg umeslay-inek, d akken amedyaz d ul n wegdud, maca daɣen tik amedyaz tikwal iqqar-d ayen yebɣa wegdud, tikwal iqqar-d ayen n diri i yellan di tmetti. Xaṭer daɣen tik amedyaz d win i yettruẓun les tabous, d win daɣen tik i d-iqqaren tidet qerriḥen akken tebɣu tili. Nwala deg tezlit mi tsemmaḍ Awer timlilit. Awer timlilit, txemmeḍ-d un tableau anida les contradictions, imgaraden i tesɛa tmetti-nneɣ. C'est des paradoxes i tesɛa tmetti-nneɣ. Eh oui, bien sûr, tura, anaẓur ur ilaq ara ad d-iqqar kan, mačči d tamendayrt i kkateɣ nekkini i lɣaci ad ceḍḥen. Non. Ilaq ad sen-d-iniɣ ayen akken yellan, ama deg-sen, ama di tikli-nsen, ama di tmuɣliwin-nsen, ama deg uxemmem-nsen. Umbeɛd, après, ahat, d annect-n ahat, ad ten-issakin i wakken ad beddlen liḥala-nsen. Voilà, donc, di tezlit-agi, aṭas n temsal i yellan, d'ailleurs. Alors, ad fkeɣ amedya, ad neɛreḍ ɣezzifet, meqqret taɣect-agi, ad fkeɣ kan amedya gar les tableaux neɣ i txedmeḍ, yiwet teqqareḍ-as, widen tɣunza lehna, ula d isem ur d as-t-fkan. D taɣennant akked nnmara, d nnḥas i wumi gan amkan, wid yettzuxxun s tirrugza, nutni deg yergazen ay rɣẓan, widen iferḥen di twaɣit, awer timlilit. Ih, oui. Ad k-d-ḥkuɣ kan yiwet tmacahut. Nniɣ-ak, asmi d-tekcem tmaziɣt ɣer lakul. Donc, ttɛeddin warrac akkagi lakul d imecṭaḥ. Ufan-d yiwen umɣar ibedd, yeqqim akka ɣef uɣalad deg ubrid n taddart. Inṭeq s arrac-nni, yenna-yas: "Way arrac, aniɣer akka ad truḥem?" Nnan-as: "Ad nruḥ ɣer lakul." Yenna-yasen: "Acu teqqarem?" Nnan-as: "Neqqar les calculs, neqqar la science, neqqar aya, neqqar aya, neqqar taɛrabt, taṛumit." Yenna-yas: "I tmaziɣt teqqarem neɣ?" Nnan-as: "Neqqar tamaziɣt." Yenna-yasen: "Ihi ma tawḍem ɣer ccix-agi-nwen, ad s-tinim i ccix-agi amek i s-qqaren i lehna s teqbaylit. Isem-is lehna s teqbaylit." Ruḥen warrac-nni, wwḍen ɣer ccix-nni-nsen, neɣ ɣer uselmad-nsen. Ɣer ccix-agi dɣa. Wwḍen ɣer uselmad-nni-nsen, nnan-as: "Ad ɣ-d-tiniḍ isem-is lehna s teqbaylit." Ixemmem, ixemmem ccix-nni, yenna-yas: "Ur nesɛi ara." Yenna-yas: "Ulac-itt lehna, ur tt-nesɛi ara s teqbaylit." Uɣalen-d, ufan-t-id daɣen deg umkan-nni. Yenna-yasen: "Ihi acu wen-d-yenna ccix-nni-nwen?" Nnan-as ad d-iqqar ur nesɛi ara lehna s teqbaylit. Yenna-yas, eh ben, c'est une preuve belli jamais nhenna. Voilà. Donc, lehna-agi ur tt-nesɛi ara s teqbaylit. Nesɛa talwit, mais donc, nniɣ-as deg usefru-agi, nniɣ-as wid n tɣunza lehna, ula d isem ur d as-t-fkan. D taɣennant akked nnmara, d nnḥas umi gan amkan, widen ittzuxxun s trugza, nutni i yergazen ay rẓan, widen iferrḥen di twaɣit, awer timlilit. Muqel, taɣennant, tesɛa isem s teqbaylit. Nnmara, tesɛa isem s teqbaylit. Nnḥas, nnḥas-agi ala Leqbayel i yella. Nnḥas-agi ad tnadiḍ akk anda nniḍen, dans toutes les langues ulac-it. Ala nekkni i yesɛan nnḥas-agi. Axaṭer ur tezmireḍ ara ad tmuqleḍ, par exemple, di trumit sɛan un sens nniḍen, mais mačči d nnḥas. Nnḥas-agi nneɣ weḥd-s, sur terre. Widen yettzuxxun s trugza, nutni i yergazen ay rẓan. Muqel, yella uqbayli ur nettzuxxu ara s trugza? Kan d'ailleurs argaz, argaz-agi ar Leqbayel. S-tiniḍ winna d argaz, wallah d argaz. Kan mais malheureusement, aṭas n yergazen daɣen i nerẓa. Voilà. C'est-à-dire, nḥemmel ad nzux belli nesɛa tirrugza, mi ma nwali tirrugza ɣer wayeḍ, ilaq ad t-nerẓ i wakken ad d-nban nekkni. Exactement. Win mačči nekreh win, nekreh win ay yalin cwiya. Ilaq ad t-id-nṣubb d akessar. Voilà. Widen iferrḥen di twaɣit. Ma tferḥeḍ i yiwen, ma tferḥeḍ i yiwen ma yehlek. Tferḥeḍ i yiwen ma, amek ara k-d-iniɣ, ma yeɣli, tferḥeḍ i yiwen ma ixuṣ, tferḥeḍ i yiwen ma yenṭer. C'est-à-dire, nettasem s yiwen mi ara yerbeḥ neɣ mi ara d-iban, nferreḥ mi yiwen mi ara yeɣli neɣ mi ad yella yenṭer. C'est-à-dire, wagi d le paradoxe di tmetti-nneɣ. Ilaq ad t-id-nini. Nḥemmel, ur nḥemmel ara ma nwali yiwen yerbeḥ, ma nwali yiwen yesɛa, ma nwali yiwen ahat yifa. Yifa. Voilà, tout simplement. Tout simplement. Voilà. Acuɣer? Ẓriɣ ara wagi tenna-ak ad nuɣal kan c'est un constat. Ma nekkini d rien du tout. Mais ccɣel-agi yella di tmetti-nneɣ, yella ar Leqbayel. Et c'est des choses i ilaqen, ilaq ad ttwakkset. Voilà. Justement, xaṭer aṭas n temsal i tesqerdceḍ, xaṭer d tizlit meqqret, ad d-smektaɣ dakken yiwet, sin, tlata, rebɛa, xemsa, setta, sebɛa, tmanya, tesɛa, 10 les couplets. Tewweḍ yiwet daɣen, wagi iɛǧeb-iyi aṭas. Ini-ak, widen ɣer teshel tatut, d tuccḍa kan n tegmat imucfan. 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 Ttganin tacut n tsekkurt, nekkren tagella mi ṛwan, widen iḥeqqren tameṭṭut, nutni fell-as ttmenɣan, taɣratin n ṭṭbel tislit, awer timlilit. Widen ɣer teshel tatut, d tuccḍa kan n tegmat mucfan. Ttganin taccuyt n tseksut, nekkren tagella mi ṛwan, widen iḥeqqren tameṭṭut, nutni fell-as ttemyenɣan, taɣratin n ṭṭbel tislit, awer timlilit. Yella ccɣel-agi neɣ ala? Tameṭṭut tezga tettwaḥqer ɣer-neɣ. Seg wasmi tebda ddunit, tameṭṭut d ulac ɣer-neɣ. Mais, ma d ahmuqleḍ si tama nniḍen, tafeḍ aṭas i yettemyenɣan ɣef tmeṭṭut. Kan ɣer. Acḥal nnuɣent tudrin ɣef tmeṭṭut. Myenɣen yemdanen ɣef tmeṭṭut. Amek akka-agi d'un côté tḥeqreḍ-tt, terriḍ-tt d ulac, et de l'autre côté, ad truḥeḍ ad tefkeḍ tarwiḥt-ik, ad tenɣeḍ. Zik, voilà, kini uqbayli, lḥerma n uqbayli tcudd ar tmeṭṭut-is. Voilà. Lameɛna, imi ad iḥqer ɣef izerfan n tmeṭṭut-is, ad tt-yeɛfes. Voilà, ccɣel am akken yeɛfes ɣef lḥerma-s ula d netta. Eh ben, ma tcudd lḥerma-k ar tmeṭṭut-ik, tameṭṭut-nni ilaq ad tt-tqadreḍ. Ilaq ad s-tgeḍ lḥerma, ilaq ad s-teǧǧeḍ ad tesxedem allaɣ-is. Mačči d kečč, mačči d taderɣalt. Tesɛa allaɣ, tesɛa allen, tesɛa azref ad d-tefk tikti-s, ad tidir tudert-is. Tigad-agi irkelli. Muqel kan tura di tjemmuyaɛ n tudrin. Yella wasmi twalaḍ tameṭṭut tekcem-d ɣer tejmaɛt? Acuɣer? Ahat ṛṛay-nni akk yelhan d tameṭṭut ara t-id-ifken. C'est-à-dire, aseggas-agi-nni, am ubabat i yesɛan sin warraw-is, yesɛa taqcict akked weqcic, yezmer ad ifreq gar mmi-s akked yelli-s. ayen as-d-yaɣ i mmi-s, as-d-yaɣ i yelli-s. Akken i diɣ taddart, taddart d tayemmat, tesɛa sin warraw-is, tameṭṭut akked wergaz, taddart ur tezmir ad teḥqer gar wergaz akked tmeṭṭut. Ɣef annect-agi, akken ur iḥeqqer ara wergaz gar warraw-is, ur ilaq ara taddart ad teḥqer arraw-is. Ilaq ad iruḥ, ad d-yas wass, ad yuɣal wezref i tmeṭṭut, ad tesɛu azal-is, ad d-tefk tiktiwin-is ula d nettat. Eh oui, bien sûr. Oui, d annect-nni i ilaqen, d annect-agi i fayad nedda. Tizlatin am, les paradoxes i yellan deg tmetti-nneɣ. Tizlatin am tigad-agi ttarrant-d aman ar tregwa, akken i s-qqaren. Donc, ilaq ad nẓer acu yellan, ad nwali d'abord, ad nwali anda nella. Nekkni ass-agi d agdud gar yegduden akk umaḍal. Akka neɣ akka? Ilaq da izad da ixuṣ, acu kan amdan ilaq ad imuqel deg wanda akken i ixuṣ i wakken ad d-yessali iman-is. Xaṭer ma d akken amdan yettmuqul kan ayen yelhan deg-s, yettettu ayen n diri, ur yezmir ad yaẓ aṭas ɣer zdat. Akka, bien sûr, ilaq ad nwali, yenna-yas, win ur nessin ad yels abernus, imuqel ar dadda-s. Voilà, nmuqel amek, anda wwḍent tmura, ad nwali, ad nextir. Akka neɣ ala, yenna-yas Ṭaher Ǧawet, yenna-yas, y a la famille qui avance, y a la famille qui recule. Muqel aniɣer tebɣiḍ ad truḥeḍ. Akka neɣ ala? Nekkini ur tedduɣ ara ar tinna marche arrière. Tedduɣ kan ar tinna ileḥḥun ar zdat. Ayen? Ça veut dire, ilaq yelli ad tɛac am akken tɛac jida. Non? Lejdud-nneɣ ahat ttukelxen, ilaq nekkni ad d-naki. Ass-agi yella s wacu. Ɣran akk medden, yella l'internet, tilivizyu, ṛṛadyu, iǧernanen, tella tmussni, yella wanda ad d-awin. Tura wigad-nni n zik, d ayen i yellan. Akka neɣ ala? Voilà, mais wigad-agi n tura, ilaq ad nbeddel. Voilà. Voilà. Ad d-nesmekti d akken xaṭer s kra n win yettuggaden tamussni, yettugad abeddel. S kra n win yettuggaden abeddel, d amdan umi teǧǧa tmussni. Akka, d tidet. Lqella n tmussni tikwal i ixeddmen tigad-agi. Voilà. Alors, ad ǧǧeɣ wid ad twali kra, ad d-nesɛeddi, ad teslem agzul di tezlit-agi, ciṭuḥ akkagi, maɛlic, ad tt-id-nesɛeddi, ad tt-slen imdukkal-nneɣ. Ad xtiren, xas ulamma d-iffeɣ ass n ssebt, maca ad as-slen, ad t-id-afen. Ur yi-teǧǧiḍ ara ad d-iniɣ ih neɣ ala. Ruḥ. Voilà. Ad d-slet i tezlit imi isemma Lmulud Zeddak, Awer timlilit. Ta tekfa, tayeḍ tebda. Tikwal trennu-d ta ɣer ta, lecɣal 100, lmulud yiwen. Imi di tugi luḍa, ur werdin tunḍa, ay akessar d usawen. Tuqqna tuffra tarewla, tif-iyi akka, wala affug di yeḥwawen. Akka kan ay d tifrat, d acu ara d-yeg ur nezmir. Tirrugza-k beddel-as taswayt, neɣ ad terwuḍ tidem n wenyir. Ha-t-en tjebbdeḍ ar zdat, ad k-ttarran ɣer deffir, ad tekli timen deffir-t, awer timlilit. Akka ad d-nuɣal dɣa nkemmel dima awal ɣef tezlatin n Lmulud Zeddak. Deg uḍebsi-agi-inek diɣen terriḍ tajmilt i yiwen wergaz umezruy, d argaz n tegrawla, d argaz nettɛuzzu aṭas, nettqadar aṭas, aṭas, ma personnellement ḥemmleɣ-t aṭas, aṭas, ad fell-as yeɛfu yerḥem, wagi Si Lḥafiḍ neɣ Dda Lḥafiḍ. Tajmilt-agi s-terriḍ, d amek i d-tlul? Xaṭer comme terriḍ tajmilt i wergaz, xaṭer d amdan, les valeurs i yekseb, terriḍ daɣen tajmilt i wegrawliw. Si Lḥafiḍ, gar wigad-nni irkelli meḥsub kerzen-tt, srewten-tt, taggara ɛebban wiyaḍ. Voilà, donc, kini Si Lḥafiḍ zik selleɣ kan akka yis, d agrawliw, ixdem lgerra, umbeɛd daɣen ixdem le soulèvement-nni n 63. Mais ar taggara-agi mi n-ikcem ar tmurt i t-ssneɣ nekkini. Donc, découvriɣ-t-id di tmurt ma kan yuɣal. Ufiɣ belli d amdan, amek ad d-iniɣ tura, d argaz lɛali. D amdan très sincère. Ur yesɛi ara yakk taḥraymit neɣ ayen. Ça veut dire, fehmeɣ belli ixdem tagrawla-nni, ixdem-itt seg wul-is. Donc, yefka-d iman-is, ur yexdim ara tagrawla i wakken-nni, meḥsub, ad irbeḥ netta, neɣ ad d-iban netta, neɣ ixdem-itt, amek akken qqaren, dɣa di lawan-nni, fi sabilillah. Akka qqaren. Akka neɣ ala? Niɣ yella wawal-agi. Akka qqaren. Voilà. Donc, isebbel tarwiḥt-is, yexdem, yumen, il avait un idéal. Yumen belli ad iffeɣ Uṛumi, ad teqɛed Lezzayer. Akka neɣ ala? Donc, iffeɣ Uṛumi, yufa-d iman-is en face. Justement, akka s-teqqar tagrawla n 54, mačči akken i tebda i tekfa, tin n 63, mačči akken i tt-yebɣa i tekfa. Exactement. Wagi d tizlit-nni, axaṭer wagi c'est un résumé. Fakken kan meḥsub, wala nekkini. Mais nniɣ-ak, bon, tagi yakk d l'histoire. Mais ad nuɣal ar umdan. Asmi ssneɣ amdan-nni, ufiɣ-t, wa, d tamemt. Twalaḍ amek? Dɣa yewwi-yi. Umbeɛd après nettemlili, nettemẓra et tout, nettqeṣṣir, ihedder-d ɣef wayen akk yesɛedda, ɣef wayen akk, meḥsub, i iwala ama di tegrawla-nni. Ma tmuqleḍ tudert n Si Lḥafiḍ di tegrawla n ṭṭrad n lgirra, yekfa lgirra, yekcem di lgirra tis snat, tin n 63, i lgirra tis snat, yekcem ar lgirra tis tlata, yeffeɣ-d tamurt, yedder di lɣerba. Lgirra tis rebɛa, d akken beṭṭu la akked tasa, la akked twacult, lḥif akked leḥnana, anaḍeḥ i inuḍeḥ ɣef yimdanen, ɣef imeɣban, ɣef tmurt, ɣef tlelli. Xaṭer, udaɣen atik tezdeg n wul i d ay yesɛa, mi ara yettmeslay s tidet s wul-is. Exactement. D annect-nni, nniɣ-t-id akk dagi. Da teqqareḍ-as, limer irgazen akk am keččini, tili yuli wass fell-aneɣ. Iban webrid ara nawi, tagmat, tirrugza d yiseɣ, ad nidir akk di tlelli. Ala ɣef tidet ara nennaɣ, ala ɣef tidet ara neddu. Donc, wagi d ayen d-iɛac winna isem-is Si Lḥafiḍ. Tagrawla n 54, mačči akken tebda i tekfa. Nniɣ d tidet. Dagi teddez tebrez dagi. Voilà. Tinna n 63, mačči akken yebɣa i tefra. I tefra. D tidet neɣ ala? D tidet. Wamma deg lɣerba n lesnin, l'exil-ines, aɛdaw n wergaz d tamara, akken akk yessegra nfu. Kra yexdem akken, yuɣal yeggra-d ar weɛdaw-nni i d-yessufeɣ si tmurt. Mačči ad tmenniḍ ad txebceḍ aksum. Akka neɣ? Non, donc, imagine, nekkini acu ttxemmimeɣ, d acu iḍerrun daxel n wallaɣ-is. Issufeɣ-iten-id, umbeɛd iḍfer-iten. Mačči iḍfer-iten-id, sserwlen-t-id. Ih, iruḥ, de toute façon. Ḥettmen fell-as ad yeǧǧ tamurt. Voilà. Donc, ma ad d-iḥekku yakk tigad-agi, nekkini, ça m'a vraiment touché. Iɣaḍ-iyi lḥal mliḥ. Yettɣaḍ-iyi, ttarraɣ iman-iw deg umekkan-is. Yeɛni, ar taggara-agi, ahan, ruḥen-d akk medden. Mais, imagine imir-nni, tessufɣeḍ-d Aṛumi, txedmeḍ 7 ans de guerre, umbeɛd ad d-tafeḍ iman-ik truḥeḍ-d ar win akken tessufɣeḍ, voilà. Umbeɛd nniɣ-ak nettemyussan cwiya cwiya, nettqeṣṣir et tout. D'ailleurs, aṭas meḥsub lecɣal i d-lemdeɣ ɣur-s, i d-wwiɣ ɣur-s. Ama ɣef wayen yeḍran di tegrawla, ama ɣef 63 aussi daɣen, xaṭer ula d 63 ccɣel tḍurr-it aṭas. Voilà. Donc, Asmi t-ssneɣ, ufiɣ-d belli d amdan ur ilaq ara ad t-ittu umezruy. Ilaq ad d-iqqim. Alors, justement, teqqareḍ-as, ay argaz n tfenṭazit, amezruy ad ak-yecfu, ay agrawliw n texlict, isem-ik s ddheb ad t-naru, sgunfu di talwit, kkes ugur ur d ak-ntettu. Oui. Voilà. Amek i k-d-tusa le déclic bac txedmeḍ tajmilt i Si Lḥafiḍ? Le déclic, enfin, yeɛni bɣiɣ. Tebɣiḍ sidi, bɣiɣ, asmi yemmut, donc ḥusseɣ aṭas s lmut-is. Xaṭer ussan-nni ineggura, nemyeqrab aṭas, aṭas. Nettmeẓra souvent. Donc asmi yemmut ccɣel, ma yemmet wabɛaḍ deg iɛeggalen deg uxxam. Vraiment, iɣaḍ-iyi lḥal mliḥ. Donc, nniɣ-as ahat sya ar zdat ma yella kra meḥsub tekti i d-iruḥen, ma zemreɣ, xaṭer daɣen l'hommage ilaq ad s-txedmeḍ un hommage meḥsub à la dimension, à la hauteur de n wergaz-nni. N wergaz-nni. Ilaq ara ad txedmeḍ kan akka, kan hommage kan akkagi. Donc, nniɣ-as ma yella kra meḥsub ad xemmeɣ, ad waliɣ ma yella kra meḥsub tektiwin i d-yusan, nekk bɣiɣ ad s-xedmeɣ, tqeɛɛed-iyi nniya ad s-xedmeɣ tajmilt i Si Lḥafiḍ. Umbeɛd après, asmi akkenni txedmeḍ tadwilt dagi, dɣa deg umekkan-agi, tameṭṭut-is, yelli-s, waqila yella mmi-s, non? Tecfiḍ? Tecfiḍ i Batina, neqqim deg uxxam. Neqqim deg uxxam en famille, nettwali l'émission-nni. Umbeɛd, tameṭṭut-is mi d-teḥku akkenni, meḥsub amek i ddren tignatin-nni, tiswiɛin-nni, deg waydeg irkelli meḥsub i d-ufan iman-nsen. Taddart tessaki-ten i tayeḍ. Taddart tessaki-ten i tayeḍ, umbeɛd daɣen asmi d-wwḍen ar dagi, lmizirya, ayen et tout. Umbeɛd ma d-teḥku akkenni, ba, ad k-iniɣ, ḥeqq Rebbi ar nettru en famille deg uxxam. Mi k-tenna akkenni, mi k-tenna leɛmer yeṭṭef mmi-s deg rebbi-s. Mi k-tenna akkenni, mmi-s ur t-ittaṭṭaf, yettaṭṭaf ala arraw-is deg rebbi-s, axaṭer yenna-yas i wigad-nni yemmuten, i warraw n wigad-nni yemmuten, wa hen-irbun, wa hen-iṭṭfen deg rebbi-nsen. Iba ad ruḥen ad aẓen warraw-is ɣur-s, mi llan d imecṭaḥ, ad hen-id-idegger. Voilà. Daɣen, mi d-teḥka akkenni, mi k-tenna akkenni asmi d-wwḍen ar dagi, tenna-yak tameṭṭut-is, Nna Nwara. Tenna-yak, mi d-wwḍen akkenni warraw-is ar dagi, lmakla cwiya, llebsa cwiya, tenna-yak iruḥ-d winna l'Académie Berbère. Yewwi-yasen-d, ijmeɛ-yasen-d iceṭṭiḍen akk akka irkelli, icekkaṛ iceṭṭiḍen di berra kan i d-ijmeɛ anda twalaḍ dagi ṭeqqiren akk, ṭeqqiren akk, Iṛumyen ṭeqqiren iceṭṭiḍen akka deg ubrid, iba ijmeɛ-yasen-d acekkaṛ iceṭṭiḍen, yewwi-yas-t i Nna Nwara, yenna-yas: "Ax acekkaṛ-agi, sired-asen akk iceṭṭiḍen-agi, axaṭer umsen deg ubrid i ten-id-ilqeḍ." Yenna-yas: "Sired-asen iceṭṭiḍen-agi i warraw-im, puisque la rentrée scolaire", yenna-yas, "meqqar ad tafeḍ acu ara rsen." Umbeɛd nekkini asmi mi t-id-ḥkiɣ akkenni, ɣileɣ d Bisaoud Muḥend Aɛrab. Xaṭer tenna-yak winna, tenna-yak winna l'Académie Berbère. Xlifat. Umbeɛd ziɣ mi t-steqsaɣ, mačči, en fin de compte, mačči d Bisaoud i s-t-id-yewwin, d Xlifati Muḥend Ameqqran. Voilà. Donc, ma nettwali l'émission-nni, ma nniɣ-ak, nekcem deg yiwet, deg yiwen, amek ad d-nini akken, ur tesɛi ara akk ayen. Justement, ad d-nesmekti Si Lḥafiḍ, d netta i yellan deffir bac xelqen-d aɣerbaz i warrac, i warraw n ccuhada, wid yemmuten, d netta i ijemɛen arraw akk n yimjuhad bac akken ad ruḥen ad ɣren après l'indépendance, mačči kan wid arraw n ccuhada, mais arraw imeɣban merra, ilaq ad ɣren, illa ɣer yidis-nsen. Oui, d lɛebd ḥninen mliḥ, ḥnin mliḥ. Voilà, ḥnin. La tiyaḍ ad t-id-neḥku ahat si ar zdat. Si Lḥafiḍ, ayen ad d-nini fell-as drus, isem-is yura s yisekkilen iwraɣen, i lebda ad yeqqim d argaz umezruy, d argaz n tegrawla, d argaz daɣen atik n tidet akked wul n leḥnana. Ad ken-ǧǧeɣ ad teslem yiwet n ugzul, agzul d amecṭuḥ d tezlit-agi mi isemma Si Lḥafiḍ, tajmilt i urgaz ameqqran Si Lḥafiḍ, tga Rebbi deg umḍiq n ṛṛeḥma, u azul d aḥmayan i Nna Nwara akked warraw-is merra. Ttrun fell-ak idurar, iḥerqan akked isaffen, ttrunt akk fell-ak tuddar, iberdan d yexxamen. Ttrun fell-ak idurar, iḥerqan akked isaffen, ttrunt akk fell-ak tuddar, iberdan d yexxamen. Ttrun fell-ak ad tenzer, a baba-s igujilen, mer tufiḍ yiwen ur yettru, ay at ɛettub ma d-nettu. Ay argaz ṭṭfen tazit, amezruy ad ak-yejfu. Ay agrawliw bu teqbaylit, isem-ik s ddheb ad t-naru. Asgunfu di talwit, aksgur ur ken-tettu. Ur ken-tettu, ur ken-tettu. A mmi-s n Texliǧt At Ɛettu. Aḥlawal, ma nefka awal, uḥeddad n wawal. Timlilit tesɛa aṭas azal, aẓawan, tamedyazt, ugar uzzal. Asihar, ass n lḥedd, 12 di janvier, ɣef 4 n tmeddit, di tzeqqa meqqren n Zénith n Paris, akked unaẓur ameqqran Zeddak Mulud. I wid d tid iḥemmlen taqbaylit, ɣurwat, ur zgalet ara timlilit, timlilit n tẓuri, i tẓuri, yerna-d afud, timlilit d unaẓur Zeddak Mulud. Ihi, araǧu la iɣar, ḥarat imukan-nwen si tura, uqbel ad ken-ifat lawan, ḥarat imukan-nwen deg imukan deg i tuɣem tanumi. Aseggas ameggaz. Ad nuɣal ad nkemmel awal akked Zeddak Mulud ɣef uḍebsi-agi amaynut, newwi ad as-nqerdec ɣef aṭas isental i yellan daxel-ines, 14 n tezlatin i yellan deg uḍebsi-agi. Tazlit tamezwarut isemma-yas A yemma yemma, tis snat A war timlilit, Awi-d ukan, Am imeslab, Winna, Dda Lḥafiḍ, Ifukk uṣerreb-ik, Abrid aqdim, Mimmi, Ɛzizu, Aḍu-nni, Tabaḥant-inu, Ad d-iniɣ, di Yennayer. Alors, tura daɣen atik, nɛedda tezlit nniḍen, tin mi tsemmaḍ Ifukk uṣerreb-ik, Ifukk uṣerreb-ik, ad naf daɣ kif kif, am akken d-nenna zgelli A war timlilit, c'est des tableaux, amek tettidir tmurt, taswiɛt, liḥala. Deg yiwet tezlit teqqareḍ-as, lɣella n tmes d iɣiɣden, nekki ur as-ḥeddreɣ ara. Ayla-w s wayla medden, nekk ur t-ttbeddileɣ ara. Mi rebḥen Iqbayliyen, ad bnun di leǧwameɛ, d acu ara s-yexdem yiwen mi ara yilin bɣan 10? Acu bɣiɣ ad ẓreɣ? Alors, donc, c'est-à-dire, c'est un constat, c'est vrai, c'est un constat. Aseggas-agi-ni, ad naf dakken yezmer yiwen ad yebnu lǧameɛ. Yezmer diɣ lǧameɛ ad as-yaččar s les climatiseurs, yezmer ad yaččar lǧameɛ s tkuzinin n lmaẓut, neɣ je sais pas moi. En face, yezmer ad yili l'école, n warrac imecṭaḥ, ṭṭwiqan rrẓen, ulac anda ara sseḥmun, ulac anda ara ɣren. C'est-à-dire, amek i yewweḍ wemdan, yugad uzekka, alors que aẓekka atan zdat-s, alors que di llufanat i ilaq ad yezwir lḥal. Ɛla ḥsab, wagi d le constat-inek, sakin, nezmer ad nebnu leḥwayeǧ, axaṭer lǧameɛ d axxam, qqaren-as d axxam n Ṛebbi, mais d axxam n wemdan, d amdan i t-yebnan, mačči d Ṛebbi i t-yebnan. Ad tebnuḍ akken i d ak-yehwa, maca ayen yezwaren d ṣṣeḥḥa n wemdan, d igerdan, d leqraya. Wagi d le constat i iɣaḍ lḥal kečč di tmetti-nneɣ. Ih, oui, d ayen illan gar wayen akk yellan nniḍen. Axaṭer mazal d-nernu ɣur-s aṭas n ṭṭablu. Tura, c'est vrai, atan awal tesfehmeḍ-t-id. Mer d lebɣi, aṭas n lecɣal i ixuṣṣen. Ad nmuqel tamurt n Leqbayel, kullec ixuṣṣ. Voilà. Tafeḍ taddart, ulac abrid, ulac trisiti, ulac aman, ulac, à l'état-nni kan ara. Tinna, mi ad tafeḍ s mbarek-nni lǧameɛ, annect, ay. Ṛebbi, il est partout. Taẓallit, ayen d-tẓulleḍ, ma yelha wul-ik, ad k-taweḍ. Donc, icbeɛ Ṛebbi, c'est C'est un gaspillage, llan lecɣal yezwaren. Voilà. War tekfiḍ-id, tafeḍ les écoles. Ttwaliɣ tura ayen llant kra xeddmen les cantines. Sen-fken nnefṣ tmellalt, nnefṣ tmellalt tuftit, ciṭ n rruz, kan ar ak-inin ad tetten di la cantine. Ad tetten warrac, lmakla tinna. Voilà. Donc, ilaq d ccɣel, ilaq d winna. Ad tafeḍ, par exemple, llan warrac yettruḥun ar lakul mebla isebbaḍen di ccetwa, neɣ s les claquettes di ccetwa. Voilà. Wigani ilaqen ad tezwireḍ deg-s, mačči d lǧameɛ. Mbeɛd lǧameɛ, asma nerbeḥ akulli, dinna xdem, ma ihwa-yak, akken, mais malheureusement, ccɣel-agi ur d-yusi ara kan akka, d akamel. Tella une idéologie derrière tout ça. Akken ara. Yella wayen illan deffir. Xaṭer mačči d tamsalt meḥsub kan akkagi, ma tmuqleḍ ayen yettwabnan n leǧwameɛ di tmurt n Leqbayel, les dernières années-agi, u ahat ur ttwabnant ara akk di tmura-agi inselmen. Donc, il y a une politique derrière. Il y a un vouloir, akken ara, d'islamiser à tout prix la Kabylie, parce que peut-être walan belli c'est une région frondeuse, c'est une région qui dérange. Akken ara. Donc, ahat ufan-d, rran leḥsab-nsen, ufan ahat ala s tineslemt izemren meḥsub ad ḥebsen le processus. Akken ara. Voilà. Donc, c'est-à-dire, yiwet lḥaǧa, ilaq ad ẓren wid ɣ-ttwalin akka lawan-a, d akken ṭṭaqa n leǧwameɛ i yellan di tudrin n Leqbayel, d les privés i t-ibennun, mačči d ddula. D acu kan le problème anda i yella? C'est que tikwal amdan ma yesɛa tadrimt, llan wid, xaṭer yella, bɣan ttsenniden ɣef yiwen lḥadit belli ma tebniḍ lǧameɛ ad tkecmeḍ ɣer lǧennet. Alors que lḥadit-nni, ur k-tmuqleḍ mi yettwaxdam, yella wawal fell-as. Umbeɛd imdanen ttaɣen-d lǧennet s leǧwameɛ, s lebni n leǧwameɛ. I tagi lebni n leǧwameɛ, mačči d lǧameɛ i d aproblème, c'est-à-dire lǧameɛ d amkan n tẓallit, ad teẓẓalleḍ akken tebɣuḍ tiliḍ, akken teddiḍ deg wul-ik, Rebbi anda teddiḍ yella, taẓallit d wul d liman deg wul ad ten-tesɛuḍ, maca llant leḥwayeǧ i yezwaren, u diɣen ad ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ. Llant tlata temsal aseggas-agi qbel ma tent-id-nsers ar wannar. Tamsalt d akkenni, ad tezwir, qqaren-ak win yebɣan lewqam ad yezwir deg at wexxam. Ad tezwir d'abord acu teḥwaǧ taddart, acu ḥwaǧen imeɣban, acu ḥwaǧen ayen yettidir wemdan di tudert n yal ass. Tagi d tamsalt tamezwarut. Tamsalt tis snat, amek i tzemreḍ ad tzerɛeḍ tamussni daxel n taddart. Tamsalt tis tlata, même si ad tebnuḍ lǧameɛ, ilaq l'architecture n lǧameɛ, ur ilaq ara ad txalef l'architecture du village. L'architecture i xeddmen aseggas-agi di tudrin n tmurt n Leqbayel, c'est l'architecture i xeddmen di l'Arabie Saoudite. Ad truḥeḍ ɣer la Turquie, leǧwameɛ-nsen yedda akked l'architecture-nsen. Ad truḥeḍ ɣer l'Indonésie, leǧwameɛ-nsen yedda akked leur architecture. Nekkni l'architecture bɣan ad d-awin ar ɣur-neɣ, ur tesɛi ara akk azal par rapport à l'architecture i llant tudrin-nneɣ. C'est un modèle copier-coller, ad t-id-awin ad t-sersen. Et derrière lebni-nni, tezmer ad tili une idéologie ara d-ikeččmen ar daxel n tudrin, i d acu i yettḍurrun. Xaṭer ad teẓrem i ixeddem yilem, mi ara yaɣ amkan di tmussni. Ɣef annect-agi i ilaq ad tzerɛeḍ tamussni d'abord di taddart. Ad tebduḍ aṭas ar imeɣban i ḥwaǧen taddart, bac akken yal amdan ad ixdem la spiritualité, ad tt-ixdem s wul-is, mačči ad tt-ixdem s tugdi. Effectivement, oui. Mais acu bɣiɣ ad k-d-iniɣ belli ar taggara-agi, mačči kan, c'est vrai, llan wigad i t-ibennun s iṣurdiyen-nsen, mais llan daɣen, il y a des associations i d-ittawin idrimen seg wanda nniḍen, bennun leǧwameɛ, d-awḍen ar taddart, ad k-inin, ha nefk, kecmet-d 700 neɣ 800 millions neɣ 1 milliard, i wakken ad nebnu lǧameɛ, muqlet amek ara nexdem. Eh ben, les budgets-nni irkelli ruḥen-d si l'Arabie Saoudite. Akka neɣ ala? I d-ruḥen iṣurdiyen-nni. Axaṭer ma tmuqleḍ anda bennun akk leǧwameɛ tura, s kra n taddart yesɛan lǧameɛ rnan-as wayeḍ. S kra n wanda yella le collège, le CEM, bnan-as lǧameɛ. S kra n wanda yella le lycée, rnan-as en face lǧameɛ. Voilà. Donc, mačči d tamsalt n ddin i ten-id-yewwin, neɣ d tamsalt, am akka d-nniɣ, n liman, neɣ d tamsalt n Ṛebbi. Ulac akk d Ṛebbi dinna. Akka neɣ ala, c'est l'idéologie, ilaq l'Arabie Saoudite, asma yekfu lpitrul, ilaq ad d-theggi anda lpitrul nniḍen. Akken ɣer, ça veut dire, il faut islamiser le maximum. Alors, bac kan ad ḥyuɣ deg imeslayen-inek. Ur ad kfiɣ. Non, bac xaṭer d l'idée-agi, bac ur tettruḥ ara, bac kan lukan ad truḥ. Ur tettruḥ ara, cfu fell-as. Justement, l'Arabie Saoudite, donc, dans leur stratégie, en 2040, 2035, 2040, le nombre des pèlerins, c'est-à-dire le ḥeǧǧaǧ, ad t-rnun fois 20. Parce que les calculs de pétrole ad iṣub, donc pour récupérer leur économie, bɣan ad ssalin lḥeǧǧaǧ. Parce que ma iruḥ lḥeǧǧ, lḥeǧǧaǧ ma iruḥ s axxam n Rebbi, ilaq ad teẓreḍ belli aḥeǧǧ, win iruḥen ad iḥuǧ, ad ixelleṣ ikerri lɛid, ad ixelleṣ les hôtels, ad ixelleṣ akk wannect-nni. Ikerri lɛid ur t-isett ara. Umbeɛd, qu'est-ce qu'il fait l'Arabie Saoudite? Donc, ils ont une ferme. Sɛan une ferme, xeddmen l'élevage weḥd-nsen, weḥd-nsen uɣen akal, xeddmen l'élevage en Australie. C'est-à-dire, ad d-aɣen akraren-nsen, ad ten-ixelleṣ win ara iḥuǧǧen. Taḍuṭ-nni ad tt-zzenzen i les Chinois. Umbeɛd kečč ad truḥeḍ, ad teǧǧeḍ idrimen-ik dinna, s idrimen-nni ad d-ruḥen ad d-aɣen leslaḥ, ad d-aɣen kullec. C'est-à-dire, il y a ce qu'on appelle, justement, amek i xeddmen le commerce avec l'idéologie. Eh ben oui, d annect-agi bɣiɣ ad k-t-id-iniɣ, belli mačči d tamsalt meḥsub kan n lǧameɛ bac ad ẓẓallen lɣaci, neɣ ad xedmen ddin, neɣ, c'est beaucoup plus compliqué que ça. Voilà. Donc, voilà, c'est Voilà, wid ɣ-d-iswan akka lawan-a, yal yiwen yettwaqadar s tikti-s, s wacu yettamen, yal yiwen diɣen ad yeddu leḥsab n wul-is, d ul, qqaren-ak d nniya, nniya tettawi ṣṣfa, laman akken dɣa tejmeɛ deg wul-ik, maca timsal i icudden ɣer l'idéologie, amek i tthuddun timura, amek i zerrɛen tiktiwin di tmettiyin, d wagi i d ugur ameqqran. Tewwiḍ-d awal ɣef temsalt-agi, yernu ṭer tableau nniḍen diɣen, atik, tewwiḍ-d awal ɣef uɣerbaz. Parce que voilà, amek i tcudd ɣer tayeḍ, am uselmad, am uɣerbaz, am wid akk din iqeddcen, ferḥen, kksen-d syin laẓ, tamusni d ayen nniḍen, taɛrabt ur tesɛi lɛezz. Ur sen-teǧǧi. Ur sen-teǧǧi, suref-iyi, ur sen-teǧǧi lɛezz, d imeḥbas deg wallaɣen, ẓran akk s ifri ay tettaẓ, nutni rnan abebbi iqraben. Ad ttbibbin iqraben. Nutni ad ttbibbin iqraben. Eh oui. Le système éducatif, anida i yessawaḍ. L'école di tmurt ad twaliḍ meḥsub anda tewweḍ, u iṣub niveau mliḥ, mliḥ. Aswir n leqraya neɣ uselmed di tmurt ulac maḍi. Akken ɣer. Voilà, donc, yernu meḥsub bɣan ad qqimen din, bɣan ad kemmlen, bɣan ad zuxxen s la politique-agi, meḥsub, de l'école algérienne n wass-agi. Netta lḥal ma tettwaliḍ meḥsub, tettwaliḍ des médecins algériens, wigi ad d-iruḥen ar dagi, c'est un exemple parmi beaucoup d'autres. Ad d-iruḥ d ṭṭbib, ad d-yaweḍ ar dagi, ad yuɣal d afremli. Kan ɣer. Fransa ne reconnaît pas les diplômes algériens. Fan lehdur. Kan ɣer, tettwaliḍ l'université algérienne anda tewweḍ. Ulac. Tuɣal l'université tuɣal d timɛemmert. Wigad iqeddcen dinna, wigad ixeddmen, ccɣel tamussni-nni tuɣal tuzga-d kan sufella i d-terna. C'est plus le salaire-nni i ten-ittawin ar dinna wala ayen nniḍen. Ça veut dire ad iruḥ ad ixdem, ad isɣer, la fin du mois i t-xellṣen, c'est tout. Ur iclig deg ucemma ma vraiment ixdem ixeddim-is, neɣ est-ce que wigad-nni yesɣer, est-ce que dɣa yefka-yasen kra s wayen swayes meḥsub zemren ad aẓen ar zdat, i ulac akk leḥsab-agi. Tuɣal d tamsalt n lexlaṣ. Akken ma tettwaliḍ, Yerra-ten uɣrum d aɛekkaz, akken yeqqar Ferḥat. Exactement, akka. Alors, justement, ayen i iḍerrun diɣ ass n wass-agi-ni, nwala amek le pouvoir neɣ adabu yessexdam taɣdemt neɣ la justice. Ass n wass-agi-ni, nwala belli Gaïd Salah yessexdam la justice gar ifassen-is, c'est la justice i yekkat, yekkat s ifassen n wiyaḍ. Kečč diɣen atik, deg usefru, deg tezlit-agi mi teqqareḍ ifuk uṣerfeg, teqqareḍ-as azref yerẓa-t lbaṭel, tidet ula i s ay d-teffeɣ, tagnit teṣɛeb i lefḥel, win tufiḍ deg-s yemmeɣ, deg-s yeḥṣel bu laṣel, tuɣal akk d amadaɣ, ur umineɣ ad tbeddel anda akken taɣdemt tettwaɣ. Oui. Tamurt am umdan. Amdan yettbedda ɣef sin iḍarren. Tamurt tettbedda ɣef l'éducation akked la justice. Donc, tamurt ad tt-yaɣen di lakul, ad tt-yaɣen di la justice, di teɣdemt, d lmuḥal ad terfed s uqerru. Donc, tant que la justice, le juge n'est pas indépendant, ur tezmireḍ ara akk ad tḍemɛeḍ ayen akk, meḥsub, tesɛuḍ azref. Voilà. Donc, u di tmurt ad twaliḍ d acu yellan. Mačči ad twaliḍ, nwala yakk. Voilà. Donc, ass-agi la justice tuɣal s tilifun. Tuɣal s tilifun, les verdicts, mačči. Muqel kan acu yeḍran dɣa yumayen-agi. Mačči dɣa d lmuḥal wagi. Kan isferqen kan, meqqar chaque région ad teḥkem weḥd-s. Kan ɣal. Di Lezzayer, 6 mois de prison ferme et 6 mois sursis. Di Baïnem, di Bab Lwad akkinna, acquitté. Yerna yiwet la cour, eh? Yiwet. Deux tribunaux attachés à la cour d'Alger. Voilà. I tura ad d-nini tella la justice. L'injustice. Voilà, donc, wagi meḥsub c'est un exemple. Kan ad twaliḍ wamag lecɣal imeqqranen, wamag ahan wwin kra ar lḥebs. Kan. Amek wigad-agi wwin-ten wiyaḍ? Ṣafi wigad-agi kan i ixedmen. Wigad-agi yeqqimen ur xdimen ara. 57 ans, c'est 62, rnu 20 ans Bouteflika. 20 ans Bouteflika, yecba Rebbi, 90% les Algériens ukren akk, ččan akk. Akka neɣ ala? Ma tettwaliḍ, acu kan kul yiwen ɛla ḥsab niveau-ines. Akka neɣ, ma d amuqreḍ, ilaq ad nekcem akk ɣer lḥebs lɛaṣer. Akka neɣ, c'est-à-dire, ilaq ad tili une justice, c'est-à-dire, ayen akk tesɛiḍ, ansi d ak-d-yekka, ayen akk tukreḍ, ilaq ad tettuḥasbeḍ, ayen akk txedmeḍ, ilaq ad tettuḥasbeḍ. Imi winna la justice. C'est ça, justement, bac ad tḥuḍ deg umeslay-nni, ilaq ad nruḥ dans un état de droit. Un état de droit, c'est la justice ay décidiyen, c'est pas l'armée neɣ le pouvoir exécutif ay yesselḥayen la justice. Wagi d problème, c'est que ur nesɛi ara ni un pouvoir exécutif, ni un pouvoir judiciaire, ni un pouvoir législatif. Ur nesɛi ara akk les pouvoirs. Nesɛa une dictature, atan ad txebbeḍ. Alors, wid ttwalin akka lawan-a, isemma-yas Zeddak Mulud ifukk uṣerbek. Lukan akk ǧǧiɣ ad teslem, ass n ssebt ad d-iffeɣ uḍebsi. Ifukk uṣerbek sɣur Zeddak Mulud. Tuqqleḍ d lɣerba tamurt, wamma kečč ay axxam yexlan, temsusam akk, yemmut ṣṣut, temcakkateɣ deg wayen illan. Ifuk uṣrebg n tewwurt, yetbiren f ifeṣlan. Ifuk uṣrebg n tewwurt, yetbiren f ifeṣlan. Yeḍḥa-d nugad ma neqqim, am akken nugad ma yella nruḥ. Sdeliɣ-d iban welqim, aqzeb yegguni ṛṛuḥ. Di lɣerḍ i d-nezga i weḥkim, win nḥemmel ur d aɣ-icuḥ. Nektal neḥseb nettxemmim, ay akken i s-nexdem tfuḥ. Ad nuɣal ad nkemmel awal akked Zeddak Mulud. Alors, Zeddak Mulud, dɣa deg uḍebsi-agi, daɣen tik, llant leḥwayeǧ timaynutin, ad naf, ma nmuqel s wudem uẓawan, sur le plan musical, kra n les arrangements d imaynuten, kam tezlit-nni n Yennayer, la tezlit daɣen tik txedmeḍ flamenco, dɣa mi d-newwi awal ɣef Yennayer. Alors, di Yennayer daɣen tik txedmeḍ yiwet n tezlit di Yennayer, truḥeḍ ɣer waṭas n temnaḍin n Tmazɣa, anida tewwiḍ-d akk amek i xeddmen leɛwayed-nsen. Tizlit n Yennayer, meḥsub tikti tusa-d imi meḥsub yettraǧu Yennayer-agi ad d-iteddun, ad nesfugel Yennayer di le Zénith. Di le Zénith n Paris. Donc, nniɣ-as acuɣer, yeɛni, ur xeddmeɣ ara tizlit, i wakken meḥsub pour marquer l'événement, s-yes. Donc, tizlit-agi, di tazwara, tusa-d meḥsub i wayagi. Nniɣ-as ad xedmeɣ tizlit, s wayes ad d-kecmeɣ. Tizlit tamezwarut ara yilin di Zénith. Donc, puisque d Yennayer, ama ad tebduḍ meḥsub, ama ad tebduḍ awal di tejmaɛt, donc ilaq ad yili, ad tili tezlit i d-ittmeslayen ɣef Yennayer, imi d tameɣra n Yennayer. Voilà. Donc xedmeɣ-tt, umbeɛd neḥṣel deg-s naqal. Xaṭer tesɛa ixeddim aṭas. Donc, xaṭer Yennayer-agi mačči n Leqbayel kan. Donc, ttekkan akk deg-s Imaziɣen. Donc, nniɣ-as ad ɛerḍeɣ ad sedduɣ le maximum, agar n wayen zemreɣ, deg wayen akk, deg wigad meḥsub, deg Imaziɣen akk i ixeddmen, yesfugulen Yennayer, meḥsub ixeddmen tameɣra-agi deg Yennayer. Donc, ɛerḍeɣ, ruḥeɣ ar Icelḥiyen, ar Lmerruk, ruḥeɣ ar les Touaregs di Ṣṣeḥra, ruḥeɣ s Icawiyen, acu nniḍen daɣen, Icawiyen, Icelḥiyen, les Touaregs, akked Leqbayel. Donc, yella yakk cwiṭ n lmusiqa, irkelli, yal tama, tikkelt ma truḥ tama s uẓawan-ines. Yal tama s uẓawan-ines, yal tama s wayen ahat sɛan dinna. U daɣen tik tizlit ma txedmeḍ un clip, neɣ aql-ik txeddmeḍ-as waqila lklip? Xeddmeɣ-as un clip, justement, i tagi, ad d-iwjed ahat akka gar-aɣ d ssmana ahat. Ad d-iwjed, donc ad s-d-nserreḥ dagi. U i wakken ad t-walin wigad, c'est un avant-goût meḥsub i wayen ara yilin di le Zénith-agi ad d-iteddun. Alors, daɣen tik tella yiwet tezlit, tikkelt tamezwarut ad txedmeḍ ccna i warrac imecṭaḥ, une berceuse, mais acu kan daɣen tik c'est pédagogique, ma s-isel walbeɛḍ, deg-s d'abord tettawiḍ-aɣ-d timucuha-nni n zik, tesdakneḍ-t-id akk, u même temps tewwiḍ-aɣ-d ismawen iɣersiwen, llufan mi ara s-d-isel ad ilmed ismawen iɣersiwen, ad ilmed timucuha, u ad t-tezzuzen, u ad yeṭṭes. Ih, tura tizlit-agi mačči ur tettwaxdam ara i wakken ad tt-id-ssufɣeɣ, ma d lebɣi. D yiwet tezlit kan i ttɣenniɣ asmi zzuzuneɣ yis mmi amecṭuḥ n iminig, asmi d-ilul kan akkenni. Donc, ma yeṭṭes, zzuzuneɣ-t yis. Donc, tizlit kan akkagi i s-cennuɣ i wakken ad yeṭṭes. Umbeɛd, asmi yuɣal après, yuɣal nettɣenni-tt akk deg uxxam. Yuɣal teɛǧeb-asen akk, yuɣal ak-qqaren tikkelt-agi, acuɣer ur tt-id-tesseddayeḍ ara, puisque tella. Umbeɛd, nniɣ-as pourquoi pas. Yuɣal xedmeɣ-tt, qeɛdeɣ-tt akk akka, yeɛni, rniɣ-as kra, xaṭer ma imir-nni ur tewwiḍ ara meḥsub d annect-agi, donc rniɣ-as-d akk ayen walaɣ meḥsub ixuṣ deg-s. Donc, d tizlit yelhan mliḥ i uzuzen akkagi n llufan. Daɣen, c'est une chanson plus pédagogique. Ça veut dire ad teẓreḍ akk ismawen n iɣersiwen akk-lli s teqbaylit. Daɣen, iɣersiwen-nni daɣen, ayen akken d-nniɣ di tezlit-agi, ad k-awint daɣen ar kra n tmucuha-nni daɣen irkelli, axaṭer kul aɣersiw i d-uddreɣ dagi, yesɛa tamacahut-is. Yesɛa tamacahut-is. Voilà, donc, yezmer lḥal meḥsub wigad ad as-islen, arrac ad as-islen, ad qelben, ad ruḥen ad nadin timucuha-agi, i wakken-nni meḥsub daɣen ad lemden taqbaylit. Ala, ad ken-ǧǧeɣ ad twalim, ahat ad teslem i ubrid akka d amecṭuḥ d tezlit Mimi. Yella wuccen d ikerri, yella ikerri, yella wuccen. Di teẓgi yezga ikerri, di teẓgi yezdeɣ wuccen. Uccen yebɣa ikerri, ikerri yugi uccen. Uccen yeẓra ad yeggani, ikerri yewwi-d wa t-iksen. Efk-as aɛuc i Mimi, efk-as aɛuc i Mimi, ad ixuc, ad ixuc. Efk-as aɛuc i Mimi, ad ixuc, ad ixuc. Tinna n uzrem d igider, neɣ tinna igider d uzrem. Azrem yeddem-it igider, ay ttewren nniḍ uzrem. Yebra i uzrem igider, igider iɣewwes ɣef uzrem. Yewweḍ-d ɣer lqaɛ igider, yaf-d innect-ut am uzrem. Efk-as aɛuc i Mimi, ad ixuc, ad ixuc. Tinna n werẓag d tweṭṭuft, yal mi ara d-yaweḍ unebdu, deg unebdu tqeddec tweṭṭuft, werẓag deg unebdu icennu. Iruḥ werẓag ɣer tweṭṭuft, d ccetwa ifuk unebdu. D acu d as-d-tenna tweṭṭuft, tecṭeḥ tura werǧeǧǧu. Efk-as aɛuc i Mimi, ad ixuc, ad ixuc. Akked arrat-ik deg uḍebsi, tella yiwet n tezlit, xas ulamma tecniḍ-tt am imeslab, daɣen kif kif, c'est un tableau ɣef aṭas n yemdanen, wa yunag ar Fransa, wa yunag ar Kanada, wa question de religion, mkul wa ubrid i yextar, wa d abrid n tsertit. Wagi c'est le rôle de l'artiste, ahat wagi ilaq ad imuqel unaẓur, d akken ad d-ifk timetti amek tella, ad tt-id-yerr d tazlit i wakken imdanen, yal yiwen ad imuqel iman-is anda i yella. Bah oui, c'est l'objectif du texte-agi, i wakken ad walin, yal yiwen am akka d-tenniḍ ad iwali anda d-yezga. Voilà. U mačči meḥsub, mačči d tizlit, meḥsub usfuǧǧaɣ, neɣ meḥsub atan yal yiwen s tektiwin-ines, bien sûr, mais taqbaylit tusa-d nnig-s akk. Donc ilaq ad d-nbeggen belli ay anda tebɣuḍ tiliḍ, taqbaylit-nni tecrek-aneɣ. Voilà, donc ilaq ad k-qadreɣ, ilaq ad yi-tqadreḍ. Voilà. U ilaq ad nidir akkenni. Taqbaylit tugar kulci. Ilaq ad nessirem akkenni, ilaq ad nessiweḍ akkenni. Voilà. Ala, d awal s wazal-is. Alors, mi d-tewwiḍ awal daɣen ɣef tmedyazt, ad naf d akken llant kra n tezlatin d tamedyazt-nni talqayant, kra n tezlatin txedmeḍ tamedyazt d tafessast, mais l'image poétique teǧhed. D lebɣi-k annect-agi? D lebɣi-w, oui, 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 d lebɣi-w. Axaṭer tura, twalaḍ, amek ara d-nini, zik-nni xeddmeɣ ahat asefru akken nniḍen. Ahat, am akken teqqar, ttfelsifeɣ aṭas. Nniɣ akka. Netta lḥal tikwal, wigad isemḥasen, mačči yakk, llan wigad iḥemmlen akken, mais llan aussi wigad iḥemmlen terre à terre-agi. Ilaq ad s-d-tiniḍ kan ayen illan, u mačči ma tḍewreḍ-as-d akk ddunit. Donc, ufiɣ-d belli ilaq kra n tezlatin ad ttwaxedment meḥsub mebla tunnḍa. Donc, ufiɣ-d belli, surtout di les albums-agi ineggura, ufiɣ-d kra n tuɣac meḥsub tigad-nni yakk meḥsub, tigad-agi qqaren meḥsub tamedyazt meḥsub ur lqayet ara. Ufiɣ-d ar ilmeẓyen-agi n tura meḥsub ttɛeddint mliḥ. Voilà. Donc, yal aḍebsi, la takka, la takka. Voilà. Donc, win, yal yiwen anda yaf iman-is. Voilà. Alors, les arrangements daɣen, xaṭer tikwal, il y a des touches timaynutin deg kra n tezlatin. Kečč i yebɣan akka ad d-tawiḍ des touches timaynutin ɣef les arrangements, akken nuɣ tanumi s Zeddak Lmulud, neɣ tenniḍ-as yal tikkelt ilaq ad ɛerḍeɣ, xaṭer wagi d anaẓur? I tura, zik-nni, nekkini tamezwarut d amedyaz kan. Kan ara. Donc, lmusiqa, c'est vrai, ẓriɣ acu yelhan. Mais bac ad k-iniɣ nekkini meḥsub ssneɣ i lmusiqa neɣ ayen, non. Mais ttaɛraḍeɣ ad d-awiɣ wigad meḥsub i yi-ttɛawanen di temsalt-agi. Voilà, donc, ssarameɣ si zik i wakken-nni meḥsub la musique-inu ad tuɣal meḥsub au standard universel. Acuɣer meḥsub, yeɛni, puisque tamedyazt telha, ccna yelha, kulci yelha, ad s-rnuɣ lmusiqa yelhan daɣen aussi. Pourquoi pas? Donc, llan les musiciens-inu ttɛawanen-iyi akk akkagi. Donc, ttaɛraḍeɣ ad d-awiɣ kan ayen ilaqen, axaṭer daɣen ur ilaq ara ad tesṭuqteḍ si lḥaǧa, tesruḥeḍ ayen akken illan. Ilaq ayen ad d-tawiḍ, ilaq d acebḥa ad d-ternuḍ i wayen akken illan. Ur ilaq ara ad k-yesruḥ, ilaq ad tẓadeḍ lḥamuc ad timriḍ. Ah, ilaq ad qqimeɣ toujours d nekk. Voilà. Mais yal tizlit daɣen acu s-ilaqen lmusiqa. Winna d imawlan n lmusiqa i yeẓran. Dagi, par exemple, kini dagi ilaq-as waya, dagi ilaq-as waya. Tagi ur s-ilaq ara wagi. Voilà. Umbeɛd, bien sûr, à la fin, d nekk i tt-igezmen di ṛṛay. Nekk i tt-igezmen di ṛṛay. Nekk i la justice. Voilà. Alors, tella yiwet n tezlit deg uḍebsi-agi amaynut, anida tella deg-s la nostalgie, tella deg-s yiwet n tmuɣli, tsemmaḍ-as abrid aqdim, c'est des tableaux daɣen, yal yiwen yesɛa un tableau iḥuza-t. Abrid aqdim, c'est une, amek ara k-d-iniɣ, c'est une chanson, ma akka d-nini nostalgique, ad k-tceggeɛ ar tallit-nni iɛeddan. Voilà, asmi taddart tella meḥsub organisée, structurée, yella lawan daɣen, lawan n ccetwa d ccetwa, lawan n unebdu d anebdu, tafsut d tafsut, asmi imdanen ttidiren akked les quatre saisons. Akked les saisons, bah oui, akked tsemhuyin. Tsemhuyin, voilà. Voilà. Donc, nekkini ddreɣ-d aṭas di teswiɛt-nni. Am akken i d-nnan, ass-a nɛeddan deg uyennat, yenna-yak yiwen acuɣer, amek yeɛni tessneḍ timucuha-agi, tessneḍ meḥsub taqbaylit, nekk ciṭ kan i ssneɣ. Yenna-k amek yeɛni, ansi d-tettawiḍ akk annect-agi irkelli? Nniɣ-as nekkini cfiɣ-d asmi ulac trisiti di taddart. Donc, à peu près d l'époque-nni i d-cniɣ dagi. Tinna d tallit-nni i d-cniɣ di taɣect-agi. Donc, ad tuɣaleḍ ar zik-nni, asmi imdanen leḥḥun ɣef uḍar, asmi imdanen xeddmen ticemliyin, asmi ttnejmaɛen, asmi, yerna deg ubrid-nni aṭas ad d-tmagreḍ, ah? Voilà. U deg ubrid-nni, ma tleḥḥuḍ deg ubrid-nni, aṭas, meḥsub nettɛici akked la nature, amek i s-qqaren la nature? Agama. Akked ugama. Voilà, asmi amdan yettidir netta d ugama. Voilà. Ad tesmektiḍ i wid tt-id-yettwalin akka lawan d akken aḍebsi amaynut n Zeddak Mulud ad d-iffeɣ ass n ssebt. deg-s 14 n tezlatin. Alors, Zeddak Lmulud, ad tesmektaw wid ttawin, donc, tella A yemma, a yemma, Awer timlilit, Awi-d ukan, Am imeslab, Winna, Dda Lḥafiḍ, Ifuk userbek, Abrid aqdim, Mimmi, Ɛzizu, Aḍu-nni, Tabaḥant-iw, Ad d-iniɣ d Yennayer. Daɣen tik ẓer belli Mulud Zeddak, i tikkelt tamezwarut ad tecnuḍ di Zénith, dɣa deg waggur-agi n Yennayer i d-iteddun, deg useggas i d-iteddun, d yiwet n temlilit ahat terjiḍ s waṭas. Ah, mliḥ, mliḥ. Oui, ben oui. C'est un rêve qui va se réaliser, ben oui. Anwa anaẓur ur nebɣi ara ad ixdem une grande salle, ben oui, wagi c'est le souhait de tous les artistes. Neɣ kan nehḍer kan tidet. Eh ben oui, donc, ssarameɣ ad xedmeɣ. Voilà, d'ailleurs, naqal ad xedmeɣ ilindi, umbeɛd yusa-d, nufa-d iman-nneɣ ur nezmir ara. Aseggas-agi, nufa-d amek. Voilà, donc, ad t-nexdem s lferḥ d ameqqran, ad nesfugel Yennayer di Zénith, Zénith-inu amezwaru, ssarameɣ mačči d aneggaru, ssarameɣ ad d-asen wid i yi-iḥemmlen, ad d-asen wid swayes ara nefreḥ, daɣen wid ara nessefreḥ, axaṭer ça sera vraiment un moment magique. C'est la première fois xedmeɣ Zénith, donc nekkini aql-i ssewjadeɣ iman-iw i wakken-nni timlilit-agi ad tɛeddi akken akk igerrez. Voilà, donc, ssarameɣ je vais pas décevoir. Nekkini, de toute façon, ad xedmeɣ akk ayen yellan fell-i i wakken-nni ad yili, c'est un spectacle, amek ara k-d-iniɣ, mémorable, umi ara necfu, ay yeqqimen deg wallaɣ-nneɣ, ay yeqqimen aussi deg umezruy. D ayen i nessaram, d ayen igerrzen s waṭas. Aḍebsi-k ad d-iffeɣ ass n ssebt, d acu ad sen-tiniḍ i wid d tid i k-iḥemmlen? Ad sen-iniɣ heggit timeẓẓuɣin-nwen. Ad teslem. Ad teslem, voilà. Ssarameɣ ad sen-yeɛǧeb. Ssarameɣ daɣen, ssarameɣ lukan lliɣ dinna di tmurt. I wakken ad waliɣ akk le mouvement. Voilà. Voilà. Azekka d ass n lǧemɛa, d ass n tikliwin, d ass daɣen atik anida agdud yetteffeɣ-d. Amek i tettwaliḍ tamurt, amek i tettwaliḍ, d acu ad sen-tiniḍ daɣen atik i ugdud d-yetteffɣen, i yettnaḍaḥen ɣef izerfan, i yebɣan tamurt n uzref, tamurt n teɣdemt? Ad sen-iniɣ tabɣest tameqqrant. Ad sen-iniɣ, kra n win iteddun ɣer tidet, yessaweḍ. Tanemmirt tameqqrant i umeddakel-nneɣ Zeddak Mulud, tanemmirt tameqqrant imi telliḍ yid-neɣ, tanemmirt tameqqrant ɣef yimesni akk d-tenniḍ. Ma tella lḥaǧa tebɣiḍ ad d-temmeslayeḍ fell-as, atan usawaḍ ɣur-k a Lmulud, ma d agla ttuɣ ahat k-d-fkiɣ tuttra. Ad k-iniɣ tanemmirt a Kamal imi tefkiḍ tagnit, akka atan, ma d lebɣi nqeṣṣer-d, ur t-id-nenni ara yakk, mais quand même, nenna-d kra. Nenna-d ayen i ilaq ad d-nini, ha? Akken i s-qqaren awal i t-ikeffun d awal, lameɛna awal daɣen, nezmer ad d-nini ur ikeffu ara. Donc mazal ussan, ssarameɣ mazal ussan, mazal timliliyin, mazal ad nemlil daɣen, mazal ad d-nawi awal ɣef aṭas n tlufa, ɣef Zénith i tettheggiḍ, neɛreḍ ad nesqerdec daɣ tizlatin s waṭas, telqay, ad d-nawi awal aṭas, daɣen atik ɣef tmedyazt-inek, ad neɛreḍ ad nesqerdec akken iwata lḥal. Voilà, donc, ssarameɣ nesɛedda-d taswiɛt tgerrez. Ma yella wanda necceḍ, ad ɣ-surfen. Tanemmirt tameqqrant i Lmulud Zeddak, tanemmirt i kunemti akked kunwi d-iddan yid-neɣ. Qqaren-ak at zik, win yesɛan ciṭuḥ yettmenni ad yesɛu aṭas, win yesɛan aṭas tikwal yettmenni nnig n waṭas. Lameɛna wid mi iruḥen kullec ad d-yaf belli deg ciṭuḥ-nni yelha s waṭas. Ɣef annect-a, awal wwit-id akked uḥeddad n wawal, awal ma wezzil ad yini kra, imi Lmulud Zeddak d win yesseqdacen awal, win yesseqdacen tamedyazt, aḍebsi-ines amaynut ad d-yeffeɣ ass n ssebt, win mi isemma Neɣ ḍelmeɣ. Ihi, ad ken-ǧǧeɣ deg yiwet n tezlit gar tezlatin akk yellan deg uḍebsi-agi, tid mi isemma Abrid aqdim. Yal yiwet, yal yiwen ad d-immekti, alukan d ciṭuḥ, alukan d abruy, deg wussan iɛeddan, di tudert n tmurt n Leqbayel, ccfawat d wayen yellan. Ad ken-ǧǧeɣ d tezlit am ttmubuddaɣ i kunemti akked kunwi. Tanemmirt tameqqrant imi d-teddam yid-neɣ. Ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir. Ar tikkelt nniḍen. Yal taɛwint deg-s neswa, yal azeǧǧig nself-as deg ubrid aqdim. Yal tizi nbedd nestafa, yal tiɣilt neqqim-as deg ubrid aqdim. Ayen nelḥa d wayen nelḥa, ay aḍar ur d-tebdireḍ ara ikast deg ubrid aqdim, deg ubrid aqdim. Sseɣḍar tifaf timejja, taduṭ n wulli d bibras deg ubrid aqdim. Neltef tabexsist tewwa, nessalem takermust nunef-as deg ubrid aqdim. Deg ḥellaḍ ayen ɣeẓẓa, nesseɣlay-iten-id s yeẓra-s deg ubrid aqdim, deg ubrid aqdim. Nemmuger-d uccen bu tḥila, akked inisi bu txidas deg ubrid aqdim. Tadɣaɣat mi d-tesseḍwa, nwala azrem nḍerf-as deg ubrid aqdim. Icqaq iɛeẓwa imerga, tasekkurt tzedlef tarwa-s deg ubrid aqdim, deg ubrid aqdim. Acḥal d tidet deg nefra, i aɣ-tefsiḍ di tyirwas ay abrid aqdim. Acḥal d tidet neḥka, yal taḥeccaḍt d aɛessas ay abrid aqdim. Ayen nnuɣna i neḍsa, nelmed asirem s layas deg ubrid aqdim, deg ubrid aqdim. Ass-agi kra din yekfa, teɛǧeb-aɣ rrekba d tkerwas ay abrid aqdim. Ifuk rrif ukecca, yal yiwen ay itett si tbarda-s ay abrid aqdim. Truḥ yemma, iruḥ baba, gma-s ur yeqqim d gma-s ay abrid aqdim, ay abrid aqdim. Anda-tt tinna n ddat winna, ɣillan ay abrid d imunas, ay abrid aqdim. Anda-t dadda n ddat nanna, jida jedda n ddat tissas, ay abrid aqdim. Keččini inijel ṭṭarma, nekk nhati tinexsas, ay abrid aqdim, ay abrid aqdim. Tecfiḍ ay abrid i tinna, nettat wis ma tecfa-yas, ay abrid aqdim. Nemyagar-d kan akka, din din ula d-yesseɣras, ay abrid aqdim. Tecfiḍ ay makken tɛedda, ddat wallen-iw di lfuḍa-s, ay abrid aqdim, ay abrid aqdim. Ay newwi ay isefra, s imeslayen d aḥlalas, ay abrid aqdim. Ay nessenz i necna, xas snitra d aɣerwas, ay abrid aqdim. Ay nurga d way nurga, cwiṭ ntekka-s aṭas, ay abrid aqdim, ay abrid aqdim. Yal anebdu, yal ccetwa, akken yal aseggas, ay abrid aqdim. Ad taddart ad tbegsen merra, yal wa deg ubrid yettalas, ay abrid aqdim. Ad sḍehren tilisa, yal wa ineǧǧer-d tafurka-s, ay abrid aqdim. Kra dekkren i tregwa, kra dekkren i wefras, ay abrid aqdim. Fukken zzin s iseqquma, seksu taqbaylit tesnas, ay abrid aqdim. Uččan iruḥ di lehna, iḥulfa iman-is d afessas, ay abrid aqdim. Win akken ur neẓri yeẓra, yefhem tadukli d lsas, ay abrid aqdim, ay abrid aqdim. Fiḥel awal, ma nefka awal, uḥeddad n wawal. Timlilit tesɛa aṭas azal, aẓawan, tamedyazt, tugar uzzal. Kra n userwal nekk yid-m ad tt-nawi. Asihar ass n lḥedd 12 di janvier ɣef 4 n tmeddit di tzeqqa meqqren n Zénith n Paris akked unaẓur ameqqran Zeddak Mulud. I wid d tid iḥemmlen taqbaylit, ɣurwat ur zgalet ara timlilit n tẓuri i tẓuri yerna-d afud, timlilit d unaẓur Zeddak Mulud. Ihi araǧu la iɣar, ḥarat imukan-nwen si tura uqbel ad ken-ifat lawan, ḥarat imukan-nwen deg imukan deg i tuɣem tanumi. Aseggas ameggaz. Ccetwa d tafsut ay afrux.